Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws. Hmo no yog nyob rau hmo vas thib 26 lub 5 hlis ntuj xyoo 2021, txwm rau lub hli xiab 15 xya hli ntuj. Yog li ntawd hmo no yog ib hmo uas lub hli nws tsis puv zoo li qhov sawv daws pom no. Qhov no yeej vim yog hais tias muaj xwm txheej los yog lawv hais tias muaj dab noj hli los yog kaum kis ntws. Raws li peb tau pom yav tag dhau los yog lub hli xiab 15 lub hli yuav tsum puv puv zoo zoo nkauj, tab sis hmo no lub hli kuj tsis puv zoo li no. Kuv thiaj tau muab yees cia tso rau peb sawv daws tau saib. Ub, yog ib nrab no kiag tawm ntawd yog. Muaj ntsia no pom tsis tshua tseeb nrab no txias na. Saib hauv koob no tseeb kawg. Pom mas txias koj ntsia. Qhov no ces qhov lawv tias dab noj hli qav noj hli no na, hmo no na. Thaij cia rau sawv daws tau saib na. Ib hmo lawv tias dab noj hli los yog tias qav noj hli. Nag hmo lub hli puv puv zoo nkauj na. Tsis hmo no ces lub hli nws kuj txias ib sab li no lawm, nws tsis yog hli xiab los yog hli nqig li cas na qhov no. Ib ntsis no kom lig zog seb pom lub hli puas tag no mas rov qab ho yees rau sawv daws tau saib na. Tam sim no ces nws kuj yog lig zog lawm, nyob thaj tsam li 8 moo tawm ntawd lawm na, ces lub hli nws kuj puv puv zoo zoo nkauj li no lawm. Tab sis yeej vim yog tias deb deb thiab muaj muaj huab los mus rau ces nws ntsa ntsa li no thiaj pom tsis tseeb. Kuv coj peb sawv daws los mus saib qhov xwm txheej no los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev muaj yeej mus lawm yav tom ntej.